テレ東BIZ。はい、こちらテレビ東京ロンドン支局です。前回いろいろと伝えたウクライナ情勢についてニュースあるんですけども、これについてまたロンドンからですがお伝えしていきたいと思います。ちょっと本当は現地に入りたいんですけども、ロンドンからでお許しください。こちらはですね、前回のおさらいでもあるんですけれども、どういう状況で今ロシアが軍を配置していて、攻める可能性があるかという形のことが書いてありますと。これはベラルーシ側、ロシア側、またクリミア側、黒海の方からですね。で今実際、親ロシア派の人たちが、すでに占拠しているドンバスという、東部ウクライナのエリアも、そちらからの侵攻のルートも書いてあります。でその場合にはどういうふうに侵攻してくるか、このキエフ、首都のキエフなんかはですね、ベラルーシにいる軍隊とロシア側から両方ですぐ陥落してしまうんじゃないかとも言われています。こういった状態に対してですね、アメリカが2月16日に戦闘が起きるという話をしていた時期もありました。実際それは起きませんでした。またバイデン大統領は数日のうちに起きるだろうというコメントをまた発していたりもします。一方でまたロシアはですね、軍を少し撤退させたという情報を流したりですね、これ公式で話したんですけども、西側がこれに対して実際に軍が撤退したというふうな状況は見て取れないという発表を次々にしていて、ある意味情報戦の様相を呈しています。この情報戦というのがもういわゆるハイブリッド戦争と言われる状態になってからですね、実際の戦闘以外にも情報で戦うというのがかなりメジャーになってきたという面がありまして、まずはソーシャルメディアを使っていろんな情報を流す、正体不明の人たちが情報を流すのもそうですし、サイバーアタックもそうですし、あとは実際に我々のようなメディアを使ったプロパガンダというんですかね、政権側の意向を組んだ情報を流すという方法、これ、よくロシア側がたくさんやってるとも言われますし、西側も実はやってるんじゃないかと言われる場合もあります。でそういったものに対してですね、より一層今メディアの役割というのがすごい重要になっているという面があります。これ、非常にどの情報が正しくてどの情報が間違っているかというのを判別するのは非常に難しいんですけども、そういうどちらかが流した情報に対してこれが合っているのかどうかという検証をするというのもある意味メディアの我々のようなメディアの仕事でもあります。こういった点についてですね、あるコネクションを使ってウクライナのある大臣のインタビューを取ることに成功しました。トカチェンコさんといいまして、文化情報担当大臣、実は元ジャーナリストでウクライナのかなり有名な人でもあります。彼が今ですね、ロシア側のプロパガンダ情報に対してどういうふうに戦うのか、ウクライナ側にそういうのがゼロだということが言えるわけではないんですけども、誤った情報だったりあえて違う情報を流すことによって戦争が引き起こされる可能性があるということについても言及しています。インタビュー少し長いんですけどもご覧ください。So the first, so how do you analyze the current danger level of this tension? Will happen in the near future? What's your view about that? That war is continues with Russia for last 8 years. The war in Donbass, we still have occupied Crimea. What we now have, it's a new phase of the war, which classified with much more bigger numbers of fakes and manipulation which are coming from Russian side. So all their statements about that Ukraine should join NATO, should give up back to our Western allies weapons that were supplied to Ukraine, and so on, are no else than a new threat, which is against the choice of Ukrainian people to live in independent democratic state, which want to join one day both in the European Union and NATO. And in past 2 days, it became more difficult because the number of fire from occupied territories increased significantly. It was a kindergarten, and we immediately asked Western journalists based in Kiev to come to see on their own eyes what happened and who is guilty. Today, so-called leaders of occupied territories announced even evacuation from their territories, which to Russia, which mean nothing than preparations to aggression. Information war and by disinformation and or fake news can trigger the physical actual war. So how do you see it? Yeah.
Hybrid war kills mentally. So if there is no big physical casualties, there is a huge number of fakes coming from Russian side. Our Center for Fighting Disinformation and Strategic Communication discovered more than 60 fakes starting from the beginning of February, which were verified as fakes of Russian propaganda. We're developing also media literacy program, big one. Today and yesterday, it was organized in all schools of Ukraine, the lessons of media literacy for all ages of younger population. So we believe it's a good defense when people themselves, starting from young years, can understand what are fakes, what are manipulation, and keep their heads cold. Of course, hot headlines from Western press provoke sometimes rise of a sort of panic in Ukraine, but recent opinion poll shows that there is no real panic in the country. People are goes at work, rest, goes to museums, and we are living in a little bit different context than Western allies countries. For example, somebody was wounded or even killed. It's not usually mentioned by the Western press, but for us, it's hard. The rise of number of army around Ukraine, it's of course an issue, but we had seen this situation several times before. Now it looks like it can be more hotter. They withdrew some troops from the front line. But the Western side said withdrawal cannot be confirmed, cannot be seen. So what's going on at the front line? Our president was on Ukrainian-controlled territories on Donbass, and also reacted that we do not see any decrease of Russian militaries around Ukraine. My understanding is that Russian people who are in power in Russia, in Kremlin, are using so-called robbers tactics. When somebody come to you on the street and trying to grab you, their first intention is to see that you are weaker, that you are afraid. And so only after this, they can continue. So I'd like you to give us some recent and specific example of that. We don't need to go far in the past. Yesterday, when it was bombed kindergarten in Stanitsa Luganska on Ukrainian controlled territory, Russian media informed that Ukrainians bombed kindergarten on occupied territories. But when a group of Western journalists were brought to this place, it was obvious under the cameras to see where this bombing happened. Recently, it was information that Ukrainians started preparations for some attack on Donbass, but instead we have increasing number of casualties happened in peaceful areas of Ukraine. Ukrainians do not use weapon first. It's a command. It's an order for Ukrainian military. I personally was last week in Avdiivka. It's very close front line to occupied territories, with also a group of Western journalists. And we have seen by our own eyes who started shots, who started to fight. We heard these shots coming from territory of occupied territories. According to the Russian opinion, so the main cause of this tension is due to the NATO. So is there any possibility that Ukraine will give up on joining the NATO? Recent opinion poll shows that due to this tension, the number of Ukrainians who want country to join NATO increased. It is now more than 60%. It was 10% less 1 month ago. So it's a choice of people. And if Ukrainian authorities will do something wrong, Ukrainians have shown several times that they have their own voice and right
to change governments, presidents, and so on. So it's not about NATO. It's about democracy and peace in Europe. How do you see the fourth flag strategy? They announced so-called evacuation, people of occupied territories. There is no real fact of any attacks coming from Ukraine. So they even don't need false flag attack. They can use any argument to start aggression. So it's mainly about unity, about our unity with the West. We need, first of all, to react openly in communication, what really happens. And that's why in recent 2 weeks, we organized intensive briefings, intensive information coming from Ukrainian officials, which comes immediately for any sort of disinformation which are coming from Russian side. As a journalist, so yeah, do you think there are, how do you think the importance of journalism, so under this circumstance? When I was a journalist, it was for us a little bit easier because we see something in the mirror and then we reflect to audience what we have seen in this mirror. But now it looks that we are living in the mirror. Yeah. Because we have so many social media, we have so many information which are not confirmed, which are coming from different sources, and to live in this chaos is very important to defend the standards of journalism, to defend ourselves and our readers, viewers. Okay, the last question. So, is it possible to avoid the war? So, under this circumstance, so I hope so, but I worry about that. We'll do our best together with our diplomats and showing the strength of Ukrainian military forces that can defend themselves to avoid this war. Nobody in Ukraine don't want a war. It is even an expression in Ukraine. The expression is looking like we don't want something which don't belong to us, but we will not give up our own. はい、トカチェンコさんのインタビューの中では、今回の情報についての扱いというのが非常にセンシティブになっている、非常にこの後どうなるかを握っているというような話がありました。この後もですね、いろいろなニュースがですね、ロシア側、西側両方から出てくると思います。また最近だとトカチェンコさんも言ってたように、ソーシャルメディアでのニュースというのも出てきます。このあたりがですね、見る方はどういうふうに見極めるのかというのは非常に難しくなってきます。我々も気をつけて報道していきたいと思いますので、引き続きよろしくお願いします。ちょっとですね、これ私今イギリスにいますので、ついでというとなんですけども、少しイギリスの新聞の風刺画をいつも紹介してますので紹介します。これちょっとですね、何かというとですね、ストリートパーティーというのがですね、エリザベス女王の在位70年を記念して、ここジュビリーって書いてあるんですけども、プラチナジュビリーというイベントがあって、6月にいろいろなお祝いイベントをします。そこでですね、ストリートパーティーといって道端でみんなお祝いするイベントを開くんですね。これは市民が。でそれを描いてるんですが、ここのコメントがですね、あれはアンドリューなのプーチンなの、あそこにいるのはこの奥にいる人について書いてあるんですね。はい、これ何かというと、アンドリューさんというのはエリザベス女王の子供ですね、王子の一人なんですけども、チャールズ皇太子の弟でもありますが、性的暴行疑惑というのでですね、ずっと裁判もしてまして、実は先日一応和解金を払ってですね、和解したという18億円ぐらいと言われているんですけども、なんでアンドリューをすごい遠ざけているという、そのジュビリーから遠ざけているという意味もあるのと、これプーチン、あそこプーチンもいるの、プーチンなのアンドリューなのって言ってるのは、プーチン大統領がですね、マクロン大統領とフランスのマクロン大統領と会談した時、また、ドイツのショルツ首相と会談した時にですね、すごい距離を取ったテーブルに座ってたんですね、お互い。これはいろいろ理由があるみたいなんですけども、ロシア側がPCR 検査を要求したのに対して、ロシア側が検体を採取するというのは DNA を取られるというので、まずはフランスマクロン大統領が嫌がった、マクロン大統領というかフランス大統領府が嫌がったというのがありまして、またドイツのショルツ首相も同じような姿勢だったと。ですごい遠いところで2人が喋って、これなんかいろいろと
ミームというんですけども、これをネタにした画像なんかもソーシャルメディアですごい出回っていてですね、それをちょっとこう、パロディーとして使っているという、この長い机と距離があるというので、プーチン大統領なのかそのアンドリュー王子なのかという、そんな、皮肉の効いたイラストになっています。はい。こういうちょっと緊迫した時にもですね、こういう風刺を描くというのはイギリスの新聞らしいところではあるんですけども、笑って済ませられるような事態じゃない事態になる可能性がありますので、不謹慎になってしまわないタイミングで紹介しました。今後もできたら戦闘が避けられるようにというのは先ほどのトカシェンコさんの話でもありましたので、我々も注意深くニュースを伝えていきたいと思います。こちら以上ロンドン支局、テレビ東京ロンドン支局からお伝えしました。最後まで見ていただきましてありがとうございます。テレビ東京の経済ニュース、経済番組をもっと見たいという方はこちらの画像をクリックしまして動画配信サービステレ東BIZにアクセスしてください。どうぞよろしくお願いいたします。